lubong padasena ang penenti kararwa ang piro ka dito'y lubong mawan masarakam awan puno apakaprekam katabu di masyarakat ni Jesus laeng makapnekaranwan ni Jesus laeng makapnekaranwan isulaeng makabalbay itibiyag mo ikan nakapugno nga tala ayat ragupay inayon na ni Jesus laeng makapnekaranwan ay adu tingin apa na kendayaw magunod mo ngem ka awan ni Kristo awan tala itibiyag mo non ipatay ket tumawag to awan serbit kinapaknang mo ni Jesus laeng makapnekaranwan ni Jesus laeng makapnekaranwan isulaeng makabalbay itibiyag mo ikan nakapugno nga tala ayat ragupay hinayon na ni Jesus laeng makapnekaranwan ni Jesus laeng makapnekaranwan isulaeng makabalbay itibiyag mo ikan nakapugno nga tala ayat ragupay hinayon na ni Jesus laeng makapnekaranwan ni Jesus laeng makapnekaranwan. Yes, Lord. Praise God. Hallelujah. Amen. Jesus makapnet. Yes. Praise God. Natural.